sana bakobeka amarunse mosubati oyio. Mdogo mama alikuwa anaweka yeye hivi anampigia chakula. Kwa hivyo Saka, pole sana. Sasa wewe umekuwa toto orphan, una papa una, una mama. Kwa hivyo waheshimiwa wenzangu, sisi wa Katoliki, hata Father Nyanga na kutolea kofia, tulisema wakati misa ya mwenda zake imefivilelotuacha amang'ana siara ntugo chatoche kooni kisiara chaito naende totebe mang'ana ande mogwancha nkorere abwo tokorega twensi pi tokorega omorembe omorembe lakini 2026 orengo ya mwezi pi ng'a matiang'i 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 Nyasaye abaseni mbuya mono. Haya, Mheshimiwa Monyenye namaete ntwarwete erongori yaito, lakini Onsaga abageni abwate nabange. Hellen Nyamoita nominated Mheshimiwa Enyororo, omojumbe omonyerero bw'echama ya ODM. Katoliki erinde yaino njacha chisota chiria nabagorerete mwabe enusu baria abande nabe nimoire enusu omong'ina namborie igaa nabaete chirubu isano ong'ere chibesa echi chirubu isano ong'ere Father Nyaanga abekere amaguta oyio nkomotwe arenge bosongo Father nakobekere amaguta mbuya mono Asante. Nyasaye agosime. Ebinto bi'ebinto totagete koigwa abanto bagokora. Amechaguliwa kupitia chama ya ODM. Mheshimiwa King of Saints.